Vilt þú horfa með mér á náttúrlífsmynd þar sem fylgjumst með keisaramörgjusnum kjaga marga, marga kílómetra? Já. Viltu horfa með mér á YouTube-myndbönd af litlum krökkum sem eru fastir og svona ryksuvélmennum og konur sem eru að opna kinderegg? Já. Ok. Viltu horfa með mér á Tom Cruise laupa? Já, mjög oft. Já. Já. Og einhver svona, hérna, ameríska raunveruleika þætti svona keksuruglega konur sem er sko að breyta sér í svona dýr, ein er breyta sér í kött og ein er breyta sér í krossfisk og hún er sko búin að græða á sig, hérna, fjórar hendur, þetta mjög skrítið og maður einhvern veginn Já. Já, ok, hey. Segðu bless við myndlykilinn og fáðu Apple TV 4K á 0 krónur með ótakmarkuðum ljósleiðara hjá Nova. Nova, stærsti skemmtistaður í heimi.